Kaya. Two, three, and action. Libu hai. Hello guys, welcome back to my channel. Hope everyone is doing great. I'm also doing fine by the grace of God. Aji moi Konyak Don William Mojon, tala music video shoot kuribole mon jai ase. To aji to very interesting hobo. Second gana kuribole ase mojon aro tala YouTube channel te halibo etu to aro kiba to teaser to moi la te halibo, moi la te adha halibo, tala te full video halibo. To tala channel bi create kuribole ase, to aji mojon tala journey aro aji video shoot kura behind the scene khan ki khan olop dikhabo. To apni khan sai rakhibi, eku kobole ase? Hey, kobole hole tu kobole ase. Ki kobo? Moi khan sob manu pura itia bi gana ola bi koi thakise. Hole bi time napa pura thakise. Hole bi aji moi jun, moi laga fel moi jun jai ase. Aji bi ekta tu purana gana hole bi moi jun ba aru ekta gana olai dibo koi kena sob ke samjhai dia ase. Moi la friend na? Moi la friend na? Hoi, friend tu. Thik ase, thik ase. Dei. To sai rakhibi, bye. A few moments later. Hello guys, finally we are at Alive Jam Studio. Moi la friend Lima la studio te ahina ase. To moi jun olop etia rehearse kura ase aru behind the scene khan video bi apni khan ke dikhai dibo. Aru koi ase Mon district te one of the best studio ekta ase. To please don't forget to subscribe to his channel as well. Moi la description te tala link hali dibo. Dei, keep watching. Nai, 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 char bar. Guys, etia moi jun practice kuri ase. Final recording nohoa agete. Lima is here, arranging. Aro my friend. Lokro. Tapa party shura. Itu part thik na, itu last la part. Tama yang ma tekan ba lok tu ja. Aga aga tekan. Broke up pin yang ma o. Tam jane lo, keng ba harap lips lo, itu lo jabi to. No, no, no. Kun no, hatta chuna ka na, kun no. Ko jao ngi. Ngi ya. Ayak te keng lok de ja. Ka bugai. Broke up tape. Kobi. Kobi. Ide na. Shung. Broke up. Broke up. Broke up lok tape. Number 2 de. Number 2 yo. Lokro jani honing. Kina ase, limbs kina chai. Nihili re. Ye poba lokro, ye poba meng ye po. Pokap lam. Nihili re. Chaya. Pokap lam yo. Lokro. This is sustain bro. Number 2 yo sayo. Pokap tu. Ko inang ra. Tumba, yem jing ma hau ha yo. Uta hi umong kan yu. Uta hi umong kan yu, yem jing ma hau ha yo. Tapat. Yo, ready? Hau ha yo, si yo. Kam ne, madu leng lo. Lokre ja. Hai. Kembalain. Number 4 lo ma. Number 4, kembalain, kembalain. Saya, kembalain. Lok, lok. Dopa hi, dopa lain. Uta hi, tai kemba. Yo. Chalo. Lok, lok. Uta hi, umong kanu, yam chima, uhawa, yo. Rukhi por. Hau kai yau sang ni be. Hau kai yau kai. Hau ha yau sa kemba ke. Hau kai yau si bu hau yau. Hau kai yau bang ni bu kai. Kemne sa ji na hau kai yau, hau ha yau sa ji hau ha si ni bu kai ya. Dai dai. Hau ha yau rukhi lim su. Hau ha yau. Hau si ni mang ni. Yau. Kemba lain. Chai, chai. Anu man tau ibu. Lokro. Hau ha yau. Hau ha yau, so iri ma hau ka yau bai. Ha yau iro, ha yau to chai kai to line cha lokro. Oh, hau ha yau bai ro. So ready, ready. Limbs. Lokro. Chaya. Hemu chaya jana lokpo. Ai. Lokro. Tao ngau chai. Lokro. Finally, we did it. Wow. Five. Bishi gorom ase ko. Ai. Teu hangi la. No. Lipu sadai ba. Lipu hai ru. Yo. Ai, lima ekbar play koro, please. Chari yo. Cham lok ne. Lipu hai. Lipu sadai ba. Lipu hai. Sa lima ekbar play koro. Lipu hai. Hai yan bua. So guys, mohan etia recording khotom hoise, to lunch kha ase dei. Music is at the back playing. Ana khotom howa nai. To etia olop rest kuri ase. Kina thakise? Kina thakise? Kina thakise? Oi, manu tu kina thakibo? Last time tu sat bar gaise, aji tu dui bar gaise. Music is at the back. Peace out. Yeah. A few moments later. Don William etia shooting jai ase dei. Hi Raj. Hello. Kina? Bhal, bhal. Bhal na? Aro moi la niece duita bi ase. Baby, say hi. Hi. Say hi, Yami. Hi. Okay, Lelima ase. Heritage te ase dei. Hi kobi na. Kineka? Etu ase. One, two, three, and action. So guys, finally we are done with shooting. Bishi dukh paise na aji toh na? Bishi dukh paise. So guys, finally we are done. How was your experience? Very good. Very good. Lungtuk, come. Pungtuk. How was your experience? Very nice. Well, come here, come here. How was your experience? Very nice. Very nice. Yes. Say what you want to say to my subscribers. Please like, follow, and share this video as much as you can. Anything you want to say? Please subscribe the channel. Okay, bye. Bye. Love you. Bye. Oh. So guys, finally we are done and etia jai jabo ghor te. Hello, this is me. This is Raj, the videographer. Say hi. So how was the experience? Kina lagise? Kina lagise experience? Kina lagise? Moza ase, moza. Always excited to work with Don William na. Hoi to, hoi to. So Don, kya kuch bolega? Rukhi thakibi? Na, etia jai jabo. Ai, jabo to, mati ase. Kina thakise, bhal lagise na? Bhal ase to. Okay, bye. Bye. Bye, bye.